Melanie ydw i. Dwi'n byw yn Wrecsam. Dwi'n gweithio mewn swyddfa yn ysbyty Mae'r. Mi wnes i dechrau dysgu efo Cymraeg a gael am tua 2 flynedd yn ôl. Dwi wedi mynd yn angerddau'n 2 waith. Dwi'n caru angerddau'n achos dwi'n gallu siarad Cymraeg efo ffrindiau a pobl newydd. Dwi'n mynd i cynio clebrym a teams bob pythwythnos a dwi'n mynd â saithser yn weithiau. Dwi'n siarad Cymraeg yn y gwaith efo staff a cleifion. Dwi'n siarad Cymraeg yn y cymuned hefyd. Dwi'n hoffi darllen llyfrau Cymraeg a weiliau raglen a S4C. Dwi'n gwylio a raglen bariau yn diweddiau, ro'n i'n meddwl yn dda iawn. Diolch. Hwyl. Vicky dwi'n gweithio yn Ysbyty Gwynedd fel reol lab. Dwi'n dysgu Cymraeg am tua 2 blynedd. Dechreuais dysgu a Duolingo yn Covid. Rwan dwi'n dysgu yn cwrs Cymraeg a gael am. Hefyd dwi'n darllen lingo newydd a dwi'n mynd i'r paned o sgwrs. Mae dysgu Cymraeg wedi helpu fi i allu siarad gyda yn genod yn guides. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg efo fy neithiwr. Nadine dwi'n gweithio fel therapist galwedigaethol yn the Posture Mobility Service. Felly dwi asau pobl pwy sy'n angen cadw owen. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg am 4 blwyddyn. Dwi'n byw yn Dolgarrog yma, ond dwi'n dwad Newbury ger Reading yn greiddiol. Dwi wedi dechrau Cymraeg mewn dosbarth nos yn Categori, ond achos Covid, rhaid i ni symued dosbarth ar-lein. Dwi dal mynd i'r dosbarth ar-lein rwan. Ond dwi wedi ymuno â Cymraeg a gael am efo Betsi. Mae dysgu Cymraeg helpu fi siarad efo cleifion. Dwi hoffi trio siarad efo cleifion yn Cymraeg, especially my plant. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg efo cleifion a staff yn y gwaith a pobl yn fy mentrau.